وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Assalomu alaykum qarindoshlar. Biz bugun hadis ko'rsatmalar darsimizningki 98 darsini o'qiymiz. Darsimizning mavzusi shaytonning dushmanlik qilishi degan haqda bo'ladi. Biz bu shaytonning bizga insonlarga dushmanlik qilishining qanday shaklda dushmanlik qildiganligi haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 3 dona irdisini ko'rib o'tamiz. Auzu billahi minash-shaytonir rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. An Jabir ibn Abdullah qal qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam inna iblisa yada'u arshahu 'alal ma' ثم يبعث سراياه فأدناه منه منزلة أعظمهم فتنة يجيء أحدهم فيقول فعلت كذا وكذا فيقول ما صنعت شيئا قال ثم يجيء أحدهم فيقول ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته قال فيدنيه منه ويقول نعم أنت. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq deydi. Iblis o'zining taxti kursini, o'zining taxtini suv ustiga quriydi. Andin u o'zining qo'shinlarini, askarlarini atroflarga avatidi. U şeytanning, ya'ni iblisning askarlarining iblisga eng yaqinroqi, ularning fitna jihatda eng yuqoriroqi, ya'ni martaba jihatda iblisga eng yaqin bo'lgani, ularning kishilarni ozdirishda eng yuqori xizmat ko'rsatgani. Ularning u iblisning askarlarining biri kelib deyduki, men mundaq ishni qilyaptim, undaq ishni qilyaptim deydi. Amma iblis ma sana'ati shay, sening qilganing hech şey emas u, sen ish qilmading deb uning qilgan ishini hech qatag'amaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki, andin ularning yana biri kelib deyduki, ma taraktuhu hatta farraqtu bayna va bayna imraati. Men bir odamni, bir erni qo'yib qo'ymadim, hatto u odam bilan uning ayolining o'rtasini ayirvatdim, ajrashtirib o'tib qolib qo'ydim deydi. Rasululloh dediki, andin iblis mana mushunda xizmatni qilib keldim degan askirini o'ziga yaqinlashtirdi va deydiki, sen ajab yaxshi, sendek novchisi yo'q, sen haqiqatan novchi chiqibsan deb shundoq deydi. Endi hammamizga ma'lum bo'lgandek, shayton bu insonning dushmani. Shayton barliq yo'llar bilan insonni aloq qilish, uning hayotini buzish, dunyo oxiratlikini vayron qilish uchun harakatlarni olib boradi. Bu shaytonning dushmanligi Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni yaratgandan tortib boshlangan bir dushmanlik bu. Shunga Alloh subhanahu va taolo müminlarni shaytondan alohida ogohlantirgan. Shunglashqa Alloh subhanahu va taolo müminlarni shaytondan alohida ogohlantirib deyduki, Auzu billahi minash-shaytonir rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. Innash-shaytona lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Alloh subhanahu va taolo deydiki, shayton sizlarga o't-uchuq dushman. Sizlar u shaytonni dushman tutinglar. Allohga itoat qilish bilan, shaytonga itoat qilmaslik bilan shaytonni dushman tutinglar. Shayton u o'zining agash kuchlarini kufrga chaqiradi. Ya'ni shu o'zining agash kuchlari qattiq o't, ashabi sa'ir qattiq o't egillaridan bo'lish uchun o'zining atba agash kuchlarini kufrlikka chaqiradi degan. Endi bu hadisda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam şeytanning bir qism ish faoliyatlarini, şeytanning Ba'zi ish faoliyatlarini o'ttirib qo'yib deydiki, iblis o'zining taxtini suv ustiga qurgan. Iblisning taxtini suv ustiga, dengiz ustiga qurishi Alloh subhanahu va taolo uningga shunday qudratni berish bilan o zada amaliyotda o'zining taxtini suv ustiga quradiganligini ham bildirib turdi. Va yana bir ehtimollik bu shaytonning taxtini dengiz ustiga, suv ustiga qurishi deganlik shaytonning boshtonligining, uning sarkashligining naqadar yuqori ekanligini bir ko'z tupurish uchun o'tirib qo'yilgan bir jumla bu deb qaraladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki, o iblis o'zining askarlarini zaminning barliq taraflariga kishilarni vasvasa qilish, ularni ozdirish, ya'ni odam bolalarining o'tirida har xil fitnalarni tarqatish uchun zaminning barliq taraflariga avatidi. Ularni barliq taraflarga avatgandan keyin endi shularning ichida o'ziga eng yaqin bo'lgani, martabada eng yaqin bo'lgani ularning fitnani eng yuqori darajada ilib bora olganlari. Ya'ni shaytonning iblisga eng yaqin bo'lgani bo'lsa, shu shaytonning, ya'ni iblisning insonlarni eng yuqori darajada ozdira olgani va insonlarni haqdan eng yuqori darajada yiroqlashtira olgani ana u shaytonning shu askarlarining shu shaytonga, iblisga eng yaqin bo'lgani shu. Ularning biri, askarlarning biri, ya'ni shu iblis zaminning atroflariga, har xil taraflarga avatgan mushunda askarlarning biri uning qashig'iga kelib, kishilarni ozdirish uchun avatgan askarlarning biri kelib, o'zining mushu kishilarni ozdirish, kishilar o'ttirisida har xil fitnalarni selishdan iborat turli ishlarni qilganligini so'zlab deydiku, kelgan askar men bunda ishni kishilarni ozdirishda, ularni o'ttirib fitna selishda men bunda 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 ishlarni qildim desa, iblis javob berdiki, ma sana shay, sening qilganing hech narsa emas u, sening qilganingni ish degili bo'lmaydi uni deydi. Ya'ni iblis uningga qanoat qilmaydi, xuddi uni oz sanaydi. Ondan ularning yana birisi kelib deydiki, men bir odamni qo'yib qo'ydim, hatto uning bilan ayolning o'ttirini ayirib qolib qo'ydim deydi. Ya'ni men kishilarni bir er ayolning o'tirini ajrashtirib o'tishga sabab bo'ldim. Men ularning o'tirisidagi intayin yaxshi bo'lgan ulfat, muhabbatlarni, do'stliklarni yiqitib tashladim. Necha yillik oilasini vayron qilib keldim deydi. Iblis mana bu askirini o'ziga yaqinlashtirib deydiki, ni'ma anta, sen ajab yaxshisan deb uni o'ziga alohida yaqinlashtirdi va uningki mush er ayolning o'ttirisini ayirayotganlik, er xotinni ajrashtirayotganlik ishini alohida maqtaydi. Endi bu yerda kallamizga shunday savol keldiki, nima uchun iblis alohida boshqa ishlarni qilgan, boshqa fitnalarni solgan kishilarni, askarlarni maqtamasdan er xotinni ajrashtirayotgan bir askarni bak maqtaydi desa, chunki er ayolni ayirib o'tishda nurg'un, er ayolning ayrilib ketishida nurg'un zararlar kelib chiqadi. Masalan, er xotinning ayrilib ketishidan nasllar uziladi, avlodlari bo'lsa ular tarbiyasiz qolib qoladi. Shuning bilan er ayol ayrilib ketgandan keyin bu ota-onasi ayrilib ketgan bola jamiyatga eng eski ishni qilgan odam bo'ladi. Bu er xotinning ayrilib ketishidan gunohlarning eng qabisi, jinoyatlarning eng eskisi hisoblanadigan zino fohishiga tushib qilish ahvollari buningda yuz beradi. Bu er xotinning ayrilib ketishi orqali kishilar o'ttirisida dushmanlashish, adovatlashish kelib chiqadi. Jamiyatning bir islomiy yaxshi jamiyat barpo bo'lish vayron bo'ladi. er ayollar orilib ketish orqali bu yaxshi bir jamiyat qurishiga ta'sir ko'rsatadi. Shunglashqa bu yerda alayda iblis yana er xotinni ajrashtirib kelgan askarini alayda maqtagan. Endi bu iblisning, yana shaytonning insonlar qildigan askarliklarining qatoridan yana bir hadisni so'zlab o'tsak, En Jabir ibn Abdullah قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الشيطان قد أيس أن يعبده المسلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم. Jabir ibn Abdullah radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki o mundaq dedi. Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini anlagan. Şeytan kişilerinin namaz okutkan adamlarının Arap arallarında, Müslümanlar rayonlarında, yani Müslüman namaz okutkan adamlarının yüzüge ibadet qilishini ümitsizlendi. Yine endi bu namaz o'qiyotganlar manga ibodat qilmayotgan deb o'ziga ibodat qilishdan shayton umitsizlandi. Lekin iblis bu shayton kishilarning o'ttirisida tahrish, har xil mushundaq dushmanlikni, askiliklarni paydo qilishdan, buningdan fitnalarni tushirgizishdan umitsizlanmadi. Shayton u namoz o'qiyotgan odamlarning ko'pligini, ularning shaharlarga namoz o'quvchilarning barliq shaharlarga tarqalganligini ko'rganda, ishining kishilar burunqi butqa ibodat qilish holatiga qaytishga o'xshash bu holatga ishning qaytishidan umidsizlandi. Aslidagi kishilarning mushu butqa ibodat qilish qilayotgan bir holatga qaytishidan ümitsizlendi. Bu holatga qaytmayotgan deb. İslam dinining kishilar insonlar kirgan İslam dinining almashtirilishidan, İslamning asosining yiqitilishidan umitsizlandi bu. Bu shirkning yana davomlashishidan, shirkning maydonga oshkor chiqishidan bu umitsizlandi. Shirk bu maydonga chiqmayotgan endi deb. Musulmonlarning o'ziga ibodat qilish orqali kafir bo'lishidan umitsizlandi. Bu musulmonlarni kafir qilib o'ziga ibodat qilgan holat keltirishdan umitsizlandi. Lekin ularning o'ttirisida tahrish, ya'ni kishilarning o'ttirisida har xil dushmanliklarni tushirishdan umitsizlanmadi. Lekin kishilarning o'ttirisida dushmanlik tushirish imkoniyatining borligini bilib yetdi. Har xil husumatlarning, har xil urushlarning, har xil fitnalarning, adovatlarning, g'aybat shikoyatlarning kishilar orasida paydo qila olishidan umitsizlanmadi. Demak, shaytonning oramizga fitna silishidan, urushlarni silishidan, dushmanlik husumatlarni silishidan hazar aylashimiz kerak. Yine bu iblisning, shaytonning musulmonga ziyon yetkazish uchun, dushmanlik qilish uchun qilgan harakatlaridan ifodalab turgan hadislardan yana bir hadis Al-Mahzumil Asadi radıyallahu anhu'dan rivayet qilingan hadis. U mundaq deydi: Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem yaqul inna ash-shaytana qa'ada li ibn Adam bi atruqihi. U deydiki, men Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem'nin mundaq deganligini anglagan edim. Rasulullah deydiki, shayton Odam bolalarini ozdirish uchun odam bolalarining yo'llarining hammasida o'ltiradi. Ya'ni odam bolalari mangadigan, ya'ni odam bolalari hayotda qiladigan yaxshi amal yo'llarining har qandig'ida o'ltiradi. Masalan, faqa'ada lahu bi tariqil islom. Odam bolasini ozdirish uchun islom yo'lida o'ltirib deydiki, sen musulmon bo'lamsa, diningni, burunqi diningni tashlab, ata-onangning dinini tashlab, ajdodlaringning dinini tashlab musulmon bo'lamsa, islomga kiramsa, bundaq qilma deydi. Fa'asa fa'aslama. Ammo odam bolasi iblisning bu gapiga quloq solmaydi da musulmon bo'ladi. Ameliyat kulak sağmadı, Müslüman buldu. Fakat sümme ka'ade lehu bi tariqatil hicre. Ondan bu noktada galip kılanmağandan keyin, yani iblis Ademni İslam'a kirişten tosap kılanmağandan keyin ikinci yol butudu ki Adem balasını azdırış için hicret yolunda oturdu. Adem Müslüman hicret kılmakçı bolganda hicret yolunda oturup deydi ki tuhaciru ve tedau ardak ve semaak deydi. Sen hicret kılıp bıçak küçük zeminini ve asmanını kap koyamsan. Yine sen hicret kılıp tuğulup ösken yaşayan makanını vatanını taşlap kap hicret kılamsan. Ve innema mislul muhacir kemeselil parasi pittiveli. Yani muhacir degan uzun ağamçığa bağlap qo'yilgan at o'xshaydi. Feasa fehacere de Adem balası onun bu gapini unumay, onun gapini anlamay hicret qildi. Sümme qa'ada lehu fi tariqil cihad. Ondan o Adem balasını azdırış için cihat qilgan bir musulmonga cihat yo'lida o'ltirib uningga deydiki tujahidu fehuve cehdun nefsi vel mal. Sen cihat qılamsa o cihat qilish cehdun nefsi üzünü edem üzünü qiynash, cenni qiynash, malını tügütüş bu. Cehdul mal, malını tügütüş. Mesela cihatta fetukatil uruş qilsa, fetuktel öldürülse, fetunkahul mer'atu şunun ayalın başka adamlarga nikahlanıdı. Ve yuqsemu mal, malların şunun bilan taqsim qilinib o'tiladi. Feasa fecahede. Lekin Adem balası iblisning bundaq gaplariga quloq solmadi, cihat qildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deydi ki men feale zalike kana hakkan alallahi azze ve celle en yudkhilehul cenneh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deydi ki kim ki aşını qilsa, yine iblisning aşı gaplariga quloq solmasa, iblisning o gaplariga bo'ysunmagan bo'lsa, yana qilmoqchi bo'lgan aşı cihadını joyida qilgan bo'lsa, hicret qilish lazım kelgan bo'lsa, hicretini joyida qilgan bo'lsa, onun Allah subhanahu va taoloning bu odamni jannatga kirgizishi Allah subhanahu va taologa haqliq bo'ldi. Allah subhanahu va taologa sabit bo'ldi. Allah subhanahu va taologa vojib bo'ldi bu ish deydi. Ve men qutila kana haqqan alallahi azza va jalla en yudkhilahul cennet. Kimki mana mushu yo'lda öldürülgen bolsa, mesela cihatga chiqibdi yoki hicretga minibdi, öldürülgen bolsa, mana Allah subhanahu va taologa bu odamni jannatga kirgizish haqliq bo'ldi. Va in g'ariqa kana haqqan alallohi an yudkhilahul cennet. Agar bu odam mayli mushu jihat yo'lida bo'lsin, mayli mushu hicret yo'lida bo'lsin, suv g'arq qilib ketgan bo'lsa, masalan, hicret qilish jarayonida dengizlarga cho'kib ketgan bo'lar, cho'kib ketishi mumkin, har xil suvlarga tushib ketishi mumkin, paruxlar cho'kib ketishi mumkin. Demak, suvga g'arq qilib ketib o'lib ketgan bo'lsa-mu, Alloh subhanahu va taologa bu odamni jannatga kirgizish haqliq bo'ldi. Yoki bu jihat yo'lida, yoki bu hicret yo'lida o odamni, o odamning ulug'i etib o'tibdi. Yoki u odamning ulug'i u odamni tepibdi, yoki mingan ulug'idan u odam yaqab tushibdi. Shu jarayonda bu odam o'lib ketgan bo'lsa, u odamga Alloh subhanahu va taoloning u odamni jannatga kirgizishi Alloh subhanahu va taologa haqliq bo'ldi. Endi shayton inson uchun aniq dushman. Shaytonning dushmanligi azaldan mashhur. Shayton bu insonni Allohga yuzlanishdan cheklaydigan barliq yo'llar bilan insonga vasvasa qiladi. Shunga bu hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam deydiki, shayton odam bolasi uchun odam bolalarining hidoyat yo'llarida, odam bolalarining ki o'zini isloh qilish yo'llarida, barliq yo'llarida o'ltiradi. Uningga u shu hidoyat yo'lida, o'zini isloh qilish yo'lida, yaxshilik qilish yo'llarida uni cheklash uchun uningga vasvasa qilib qiladi. Masalan, uningga islom yo'lida o'ltirib, uni islomdan cheklash uchun islom yo'lida o'ltiradi. Debki, sen ota-onangning, ota-bobolarining, ajdodlaringning dinini tark etib musulmon bo'lamsan deb uningga uning islomini inkor qiladi. Ota-bobolarining diniga muxolifatchilik qilganda holatda musulmon bo'lishini uningga inkor qiladi. Ammo odam bolasi uning gapiga quloq solmay musulmon bo'ladi. Shayton odam bolasini hijrat qilib bo'lsa, odam bolasini, ya'ni musulmonni hijrat qilib bo'lsa, hijratdan cheklash uchun hijrat yo'lida o'ltirib deydiki, sen mush tug'ilib o'sgan, uningda cho'ng bo'lgan shu o'z vataningni tashlab hijrat qilamsan. Sen hijratning nimaligini bilamsan, hijratning naqadar mushaqqatligini bilamsan deb hijrat qilishni uningga inkor qiladi. Hijrat vatanini uningga eng suyumli ko'rsatib, hijratdan yondirish uchun bak harakatlarni ilib boradi. Hatto deydi-ku, bir misol bayon qildiki, muhojir, hijrat hijrat deysa hozir muhojir degan uzun og'amchiga bog'lab qo'ygan otga o'xshaydi. Masalan, uzun og'amchiga bog'lab qo'ygan ot o'zi chog'lab o'tlab yugurib xohlagan yerga borolmaydi, xohlagan yo'nalishlarga ketolmaydi, o'zi xohlagan tog'larga chiqib o'tlayolmaydi. Xohlasa ozod erkindek turdi, lekin uzun og'amchiga bog'lab qo'ygan otga o'xshash muhojir mushundaq g'arib g'urbatchilikda yashab qoladi deb shundoq degan. Ya'ni uningga muhojirning g'urbatchilikda yot shaharlarda o'zi yugurolmaydigan, o'zi chog'lab o'tlayolmaydigan, vatanida tug'ilib o'sgan yurtida erkin holatda harakat qilolmaydiganligini so'zlab beryotidi. Ularga yana o'zining vatanida xuddi yashash quyab berilgan otga o'xshash bo'ladiganligini so'zlab, shayton mana bu musulmonga vasvasa qiladi. Mana bu shaytonning mu'minga bo'lgan vasvasasi, mana bu shaytonning mu'minga qo'rqitishlarining qatoridan bo'lib, uningga hijratning intayin mushaqqatlik ekanligini ko'rsatib berdi. Lekin Allohning hidoyatiga muvaffaq qilingan mu'min bu shaytonning bu hilalarini, bu suiqasdlarini rad qilib tashlaydi, hijrat qilaverdi, o'zining yo'lini davomlashtiradi. Shayton oxirida jihad qilmang'ili qolgan musulmonning jihad yo'lida o'ltirib, uningni to'sish uchun har gaplarni qiladiki, Alloh yo'lida jihad qilishdan to'sish uchun deydiki, jihad qilsa, jihad qilish degan jahdun nafs val mal, ya'ni jinni qiynash, o'zining bir xil jinni qiynash, melni tugutish bu. Bu jihad degan unda jafoliq ish, rahat ish emas u. Sen bu yo'lda urush qilib o'ltirilsa, sening jihaddagi urushdagi jazoying o'shada o'lim bo'ladi. Shuning bilan ayolingni boshqa odamlar nikohga oladi. Mollaring merosxo'rlarga taqsim qilinyotidi. Shunga bu jihatga borma. Bu unda aldirab bordigan yer emas deydi. Ammo bu Allohning hidoyatiga musharraf bo'lgan, muvaffaq bo'lgan musulmon jihat maydoniga chiqish lozim kelganda shaytonning bu gapiga unamasdan jihatga chiqadi. Jihad qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dediki, kimki mana man fa'ala zalik, kimki bu shaytonga muxolifatchilik qilsa, va aslama va hajara va jahada famata kana haqqan dedi. Ya'ni shaytonga muxolifatchilik qilib musulmon bo'labdi, musulmon bo'lishni hijratmi qilibdi, jihadmi qilgan bo'lsa, bu jarayonda o'lib ketgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning bu odamni jannatga kirgizishi, bu odamga mukofot berish uchun, buningga ajr berish uchun jannatga kirgizish Allohga sabit bo'ldi, Allohga haq bo'ldi. Bu yo'lda o'lib ketgan odamlarni, masalan, mayli o'q tugib o'lgan bo'lsin, jihad maydoniga birib urushib o'lgan bo'lsin, yoki jihad maydoniga minish jarayonida sulog'ida g'arqlab ketgan bo'lsin, yoki jihad maydoniga minish jarayonlarida uloqlari uni din tushib ketgan bo'lsin yoki qatnashlardan qatnashdan tushib ketgan bo'lsin yo qatna shu hodisada o'lib ketgan bo'lsin, mayli u jihatga mingish yo'lida bo'lsin, mayli jihat maydonida bo'lsin, mayli hijrat yo'llarida bo'lsin, mana shundoq suvga g'arq qilib bulab ketishga o'xshash qatnash voqealarda o'lib ketishga o'xshash mushundaq o'limga insonning o'lishiga sabab bo'lgan bir sabab bilan bu hayotidan ayrilgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning bu odamni jannatga kirgizishi Alloh subhanahu va taologa haq bo'ldi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday deydi. Endi mushu hadisimizdan, ya'ni bugungi darsimizdan ko'rib olamizki, shayton insonning azaldan Adem Aleyhisselam yaratilgan vaqtini tortib dushman ekanligi. Bu shayton bizga har tarafdan, har nuqtadan keldiganligi. Shunga shaytonning mushu suiqasdlarga, hilillarga bak diqqat qilishimiz kerakki, shaytondan ehtiyot qilishimiz kerakki, shaytondan Allohga sig'inishimiz lozim ekanligi, haq yo'lda masalan shayton deganga o'xshash bundaq vasvasalar kelib qolsa, bu haq bir biz bir jihat qilmangan bo'ldi, mayli hijrat qilib mangan bo'ldi, yuqorida shayton degandek shunday xiyollar kelgan bo'lsa, bu mana shaytondan kelgan vasvasa deb buni ko'rib tashlab o'zimizning to'g'ri yo'lda mengishimizning lozim ekanligini bu darsimizdan ko'rib olamiz. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.